Та цехын фанералэсь листъёссэ лякылыса пресс улэ келяло. Туэ гужем Ува ёросысь мебель лэсьтонъя предприятиын «Бережливое производство» программаез улонэ пыӵатыны кутскизы. Соин валче ужзы шӧдскымон капчияз, шуо, ужан интыоссы вӧл-вӧлгес луизы, инструментъёслэн ас интыоссы кылдӥзы, пӧртэм азьысь станокъёсты артэ пуктылӥзы. Озьы ваньмыз огинын луиз. Со сяна, кышкыттэмлыкъя но устогес каризы. Тани татӥ милям транспортёр ветлэ вал, озьы ведь, кара. Адямиос татын ик ужало, туж кышкемыт вал адямиослы. Питран улазы мар шедьыны могут шуыса. Али тани всё, ми татӥ пытсам ини. Татӥ милям погрузчикъёс уг ветло ни, адямиос спокойно ужало ини, безопасногес луиз ини. Тани транспортёр но лэсьтӥзы, отчы кошке ини отходъёс но, мар но. Адямиос сразу сое шӧдӥзы, лучшегес луиз шуыса. Та предприятиын валесъёслы но канаослы пулэсь ёзъёс лэсьто. Кылем арын компания «Производительность труда» йӧскалык ӵектосэ пыриз. Со улсын та цехын экспертъёс ужазы. Та пыш поттыны люкетӥсь могӟетъёсты шараязы. Соосты палэнтыса, шыръяса ужез радъязы. Табере татын табыш поттонзы 10 процентлы йылӥз. Выль сямен ужанэз радъялозы мукет цехъёсын но. Продукциямы кошке, ну, Россиетӥ кошке, значит, Италие трос кошке, со плоский грунтикъёсмы. Италие, Египетэ, Эстоние, в общем, ну, вот и вань Прибалтике, таре, значит, дасяськиськом сертифицировать карыны, и, в общем-то, дасяськиськом келяны Америкае. Тани али вуылӥз тоже, Словениысь вуылӥзы специалистъёс и вуылӥзы Узбекистанысь. «Производительность труда» йӧскалык ӵектос кык ар талэсь азьло ужаны кутскиз. Отчы пырисько 400 миллионлэсь трос пайда басьтӥсь предприятиос. Туннэ экспертъёс ужало элькунысьтымы 50 пала компаниосын. Подошли первые итоги 20-го года. Рост производительности труда на предприятиях-участниках по итогам 20-го года составил 103,6%. Это на 0,6% больше, чем в среднем по Российской Федерации. Мы снова вошли в топ лидеров реализации этого проекта. Результатом этого стало увеличение количества предприятий, которые нам рекомендуют федеральный проект, с 58 до 79 предприятий. Мы увеличили количество предприятий, которые будут участвовать в реализации адресной поддержки до конца 24-го года. Йӧскалык ӵектосъя 2024-тӥ арозь Удмуртиысь вань предприятиосын табыш поттон 5 процентлы йылыны кулэ. Елена Плотникова, Александр Небидов, Василий Хохряков, «Иворъёс».